Malɛ, malɛ. Malɛ ji̱ ram mi lun ɣöö ci ben ɔ. Mi liŋ lun ɣöö nɛnɛ dee yɛ moc kɛ thambä. La lar kɛ dämandan ni Dɛn Tɔŋ. Mi liŋ mocä kɛ tham. Ya, takɛ quick message mi tɔt mi lun nɛnɛ dee lar kɔn kiɛ dee lar yɛ. Dɔ̱ thil nɛy ti ŋuan ti bä lip bä, but go̱r nɛnɛ di wä share yɔ nɛy ti lun nɛnɛ biɛ jek tɔ. Cɛ yɛ ner, cɛ yɛ lar malɛ. Thank you. Mi liŋä, brother Bandak. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Takɛ quick message mi dee nyuak kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ, mi ciek ciek. Dɔ̱ ciɛ nɛy ti ŋuan ciɛ ŋä bi lip. Bä go̱r ɣöö nɛnɛ ba la wä share jɛ gua̱a̱ lun ɣöö nɛnɛ ba jek ɔ thi̱n. Ciɛ yɛn nɛy ti lun ɣöö nɛnɛ ci ben tɔ go̱r ɣöö nɛnɛ dee yɛn share. Message nan lun ɣöö nɛnɛ jälkɛ. Wëë kä yɛ kiɛ wëë kä kɔn kä North America guamɛ kiɛ kä US. Ɛ ɣöö rɛy dhɔaaran kä US guamɛ mi tëëk mi tuɔɔk bä gɔaa ɣöö nɛnɛ ba lar na. Ɛn ɣöö yɛ ŋu tuɔɔk. Ɛn ma lɛ ji̱ yɔ duɔ̱ɔ̱r ci nɛy ciaŋ thɔl ca mɔ ti̱kni ca päl. Ci na ril. Jɛ ɛn mɔ. Dɔ̱ bä look different. Jɛn ɛn dämandun Simon Gatluak. Ci lɔc tɛth ku cä time mɛ cä jek ku bä yɛl update kɛ tin lat kɛ rɔɔdiɛn. La update in go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bä lar yɛ. Min go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bä lar yɛ kɛ tin kɔn lun ɣöö lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy wecdan wanɛ mɛ. As a community lun ɣöö gɔaa ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc bä kä tin lat kɛ rɔɔdiɛn. Kä dee raar rɔɔdɛ rialikä mi tëëk mi lun ɣöö cɛ nɛn. Ɛ jɛ. Ɛn täämɛ lun ɣöö nɛnɛ dɔ̱ ci kɔn ɛ liŋ ɣöö nɛnɛ kumɛ America mɛ gua̱a̱mɛ lun ɣöö nɛnɛ ca shut down. Kä kɛ wee in ca shut down kɛ jɛ bɛ kɔn affect kiɛ bɛ yɛ affect yɛn community. Dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ dee kɔn rɔ̱dan la lɛr. Jɛn kualɛ go̱o̱r ɣöö dee yɛn message mɛ dee yɛn a share kɛ jɛ. Ta̱a̱nɛ rɛy duɔ̱pä ciɛ mɛn ŋäc yɛn ɛ. But nhɔakä ɣöö nɛnɛ dee yɛ la lɛr mi tëëk mi bä. Kɛ ɣöö nɔnɔ la kumɛ America mɛ lun ɣöö nɛnɛ ca shut down, ɛn täämɛ ci ni̱n kɛ cikɛ rɔɔdiɛn rɛp. Ca kɔn jiök ɣöö nɛnɛ mi ti̱i̱ kɛ luäk mi lun ɣöö la jiäk kä kumɛ. Go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu rialikä. Kɛ tuɔɔk ɛ run lun ɣöö nɛnɛ nyin luäk kɛ diaal ɛn lun ɣöö nɛnɛ la jiäkɛ. Cakɛ bi lɛ jiäk. Kä ca kɔn jiök bä ɛn ɣöö mi ti̱i̱ kɛ kuän mi la ka̱m kɛ ji̱ kiɛ ti̱i̱ kɛ yio̱w la ka̱m kɛ ji̱. Within kɛ ɛn card duŋ mɔ lun ɣöö la ku use ɔ. Go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ dee kɛ use kɛ ɣöö card ni dee tuɔɔk ɣöö cikɛ bi lät run. Kɔn wan kä pay 11. Kɛn ti ciɛn tɔ̱tɔ̱ lun ɣöö nɛnɛ go̱o̱rä ɣöö bi rɔɔdu rialikä kɛ. Ɛ tuɔɔkä kä food stamp. Wä kä min cɔal i̱ WIC. Wä bä mɛni assistant, cash assistant ɛn lun ɣöö nɛnɛ la ka̱m kɛ na. Go̱o̱rä ɣöö yɛn nɛy ti lun ɣöö bi message mi ɛ jek ɔ. Bia share kɛ ɛn ram mi lun ɣöö ŋäc yɛn ɛ jek luäk ɔ kä kumɛ. Ɛnɔ. Ni kä man ni kɔn lun ɣöö nɛnɛ ci lɛt tin lun ɣöö jek luäk te dee kumɛ. Mi tëëk ti lun ɣöö nɛnɛ te kä ka ran. Ran kɔkɛ dee tuɔɔk ɣöö nɛnɛ cikɛ bi lät run. Ɛnɔ gua̱a̱ lun ɣöö nɛnɛ bi shut down lun ɣöö nɛnɛ bɛ ku happen ɔ. Ɛn shut down ɣöö nɛnɛ ca lät tin diaal lun ɣöö latkɛ. Cäŋ a yio̱w run lun ɣän ɛnɛ tɔ di ka̱m tɔ run lun ɣän ɛnɛ cikɛ bi jek. Nɔmɔ kɛl mi lun ɣän ɛnɛ dee kɔn rɔ̱dan alert kɛ jɛ rɛy community ëëdan kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti lun ɣän ɛnɛ ku depend te dee kumɛ. Ɛnɔ tëë ram kɛl mi ci kul lät gɔy mi naan ɣöö wa tin kɔn lun ɣän la Trump kɛ thilɛ mi la fail thi̱n. So ɛn kumɛ ca shut down ɛ ci Trump ɛ puc, but ɛ jɛ ram mi la kuäär. Mi ken Democrat ni kɛn Republican mi ken kɛ ben kä agreement ɛn ɣöö nɛnɛ ba kumɛ ba nyɔk kɛ lip. Cɛ rɔɔdɛ bi lat ɛn ɔmɔ. Ca kumɛ ca bi lɛp kiɛ ca lät lun ɣöö nɛnɛ ca bi luɔc ji̱kiɛn. So mi ciɛn ɔmɔ jɛn naan lun ɣöö nɛnɛ bɔkä ku bä yɛ ben la lär yɛn community. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ɛmɛ mi la kɔn a guic ala ɣöö nɛnɛ cɛrɛ mi pɔl kɛ ŋin nyin kumɛ nɛmɛ. But diɛwɛ jɛ bɛ nɛy ti ŋuan lun ɣöö nɛnɛ bɛ kɛ affect. Ɛnɔ ni kä gaat in tiɛn lun ɣöö jek assistant kä dɔŋ ni lun ɣöö jek assistant. Dɔɔ bɛ ku gɔak yɛ yɛn ɛ lun ɣöö nɛnɛ tekɛ lät. Ɛnɔ ɛn mi ciɛn ɛmɛ jɛn ɛn bɔkä. Ca thiec bä ɣöö nɛnɛ mi bɛ Canada bɛ affect. Cä na kulɛ jiö ëë. Nɛmɛ mi pek ji̱ US. Ji̱ US ɛ kɛn ɛ ri kɔn lun ɣöö nɛnɛ bi nɛmɛ tin bɛ kɛ affect. Ɛn i̱ lar nɛ jɛ nɛ kɔn. Lar nɛ jɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣöö cɛ na bi mam. Mi ti kɛ ti tɔt lun ɣöö te thi̱n bä. Bikɛ use wisely. Kɛ ɣöö we don't know gua̱a̱ lun ɣöö nɛnɛ ba lɛp kɛ jɛ mɔ. Nɔmɔ jɛ naan lun ɣöö nɛnɛ bɔkä. Ta̱a̱ lät cä ni min ŋäc yɛnɛ. Ti lut ɣöö ni ɛn tämɛ bä tɛt piny. Jɛ riet tɔt mɔ bɔkä. Go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä ben nyuak kɛ yɛ. Ni kua nyuak kɛ dhɔran kɛɛliw kua ciɛ ba wä jek kä yɛ. Ji̱ dhɔran yɛ nɛy ti tɔt ti lun ɣöö nɛnɛ ci ben tini. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔcdä tɛth kä nhɔakä ɣöö nɛnɛ di nɛmɛ di ben ciɛɛr kɛ yɛ kiɛ di ben nyuak kɛ yɛ. Ni bä cuɔ̱ŋ wanɛ mɔ bä loc lät. Bä loc jäl ni tämɛ. Ni because lun ɣöö nɛnɛ bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Report in dɔ̱diɛn lun ɣöö nɛnɛ di nyɔk kɛ no̱o̱ŋ. Kui̱ conference dan kɔn Youth Malä North America. Program dan lun ɣöö nɛnɛ ba tok kɛ weekend bey. Dɔ bi ji̱ information bikɛ bä raar kɛ message. Kä dɔ bi office secretary bä bi bä raar kɛ jɛ message. By tonight lun ɣöö nɛnɛ banɛ information ni diaal banɛ kɛ jek. But kɛ ɣöö cä ben cäŋ ni mɛn ciɛ jɛn nɔn bɔkä. Nhɔakä ɣöö nɛnɛ dee lar yɛ bä ɣöö rial ni rɔɔdan kä mi ci ticket tɛm cɛ gɔaa mi ŋot ɛ ken yɛn tɛm tɛmɛ. Mi ci thurbil jur gɔaa mi ken thurbil lun jur lun ɣöö nɛnɛ jur thurbil. Banɛ wä rom rɛy wec kä Arizona. Kä Phoenix, Arizona. Jɛn naan lun ɣöö nɛnɛ dee lar yɛn diaal kä yɛ yɛn pastor kɔ, elder kɔ, deacon kɔ, evangelist kɔ diaal, kɛ yɛn youth diaal, kɛ young generation kɛɛliw. Ɛn ni wanɛ ji̱ kä Arizona. Because malä lun ɣöö nɛnɛ bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, bɛ yɛ yop, bɛ yɛ both rɛy jal lun ɣöö nɛnɛ bi jal kɛ yɛ. Banɛ wä ji̱k. Riɛt mɔ kiɛ riɛt da̱ŋ rɛw tɔ kɛn kɔn lun ɣöö nɛnɛ nööŋä. Ɛn ni bä cu cuɔ̱ŋ wanɛ mɛ. But go̱o̱rä ɣöö nɛnɛ dee kɔn kɛ nyuak kɛ nɛ kɔn kɔ̱kiɛni. Because bɛ yɛ puɔth yɛn diaal. Thank you. Ɛn Simon Gatluak Dɛŋ.